انتهينا منها وتحدثنا في عبسة، ونكمل سورة عبسة إن شاء الله. Nah, baik. Kita sudah menyelesaikan surat An-Nazi'at ya, dan kita lanjutkan surat Abasa. Kita akan selesaikan Abasa insyaallah. Nah, tafadhal Syekh. تفضل الشاشة. نعم، كنا عند هذا. أخذنا هذا أظن. لا لا، ارجع قليلا، أظن أنا لم نأخذ. لا لا، انتهينا من هذه. إن فيك خصلتين. طيب، أكمل. ممكن في نهاية هذه القصة توقفنا. ربما كان قد بقي شيء قليل. تبسمك في. نعم. كنا نتحدث عن الدروس المستفادة من سورة عبسة، وتحدثنا عن قصة الصحابي الذي فيه يعني حلم وصفح وعفو، وفيه أناه يعني تأني، لا يستعجل الأمور. Jadi ada dua sifat ya yang dimiliki oleh sahabat. Yang pertama sifat hilm. Hilm itu sifat yang ramah, yang sopan santun, yang tidak mudah marah gitu. Menahan diri ketika marah. Satu lagi al-anah. Anah itu tidak buru-buru gitu ya. Nah, فيقول علينا أن نتعلم أيضا الأدب حين نخاطب الناس، ويكون هذا الأدب وهذا الحلم وهذا التأني والصفح يكون مع الجميع، لأن بعض الناس في هذا الزمان هو جيد الأخلاق مع الآخرين في الخارج، لكن مع أهل بيته في الداخل هو سيء الأخلاق، لا يصبر على أهل بيته ولا يتعامل معهم بالحلم والرفق. dan sifat-sifat yang mulia ini itu adalah modal berinteraksi dengan sesama manusia. Semuanya manusia secara umumnya, dan terkadang di zaman sekarang ini ada orang yang mungkin kalau kepada orang lain sopan, kemudian tenang, lembut gitu, tidak pemarah, kemudian bijaksana, tapi kepada keluarga sendiri, mungkin pada istri, pada anak pemarah, kemudian tidak perhatian dan sebagainya, sebaliknya gitu. Nah, ففي الحديث الشريف تبسمك في وجه أخيك صدقة، هذا عام ليس خاصا بمن هم خارج البيت فقط، ولكن الزوجة وأهل البيت هم أحق به. di dalam hadis disebutkan senyummu di wajah saudaramu itu sedekah. Dan di sini saudaramu ini mencakup secara umum gitu saudaramu, termasuk ahli keluarga juga. Bahkan ahli keluarga itu lebih berhak untuk diberikan senyuman, istri ataupun anak ataupun orang tua, keluarga saudara gitu. Nah, وهذا حال النبي صلى الله عليه وسلم في الإحسان إلى أهل بيته، فنحن حينما نحسن إلى أهل بيوتنا نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم. nah ini adalah perilaku baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada ahli keluarganya. Nah, ketika kita mencoba untuk bersikap menjadi yang terbaik bagi keluarga kita, itu sudah bagian dari mencontoh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, فالنبي صلى الله عليه وسلم وهو خير الأنبياء والمرسلين كان يخصف نعله. النعل حينما ينقطع يحتاج إلى إصلاح أو يثقب، يحتاج إلى إصلاح، فكان يخصف نعله ويخيط ثوبه حينما ينقطع الثوب، يحتاج إلى خياطة، ويعمل في بيته كما يعمل أحدكم في بيته، كما يعمل كل الناس.
كما كل الناس يساعدون في البيت، بل في هذا الزمان كثير من الناس لا يقبلون أن يساعدوا أهل بيتهم. Kalau kita lihat bagaimana perbuatan Nabi ya Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan beliau, Baginda adalah disebutkan oleh di sini Siti Aisyah radhiyallahu anha. Baginda adalah sosok yang memperbaiki sendalnya sendiri, kemudian menjahit pakaiannya sendiri dan bekerja di rumahnya seperti orang lain bekerja pada umumnya gitu. Artinya membantu pekerjaan-pekerjaan rumah gitu. Padahal beliau adalah seorang penutup para nabi gitu ya, penutup para rasul ya, orang yang paling mulia gitu. Nah, الدرس الرابع أيضا الذي نتعلمه من سورة عبسة: الغيبة محرمة ولكن هناك استثناء. طيب، في الأصل الغيبة حرام، قال الله عز وجل: ولا يغتب بعضكم بعضا. nah, kemudian pelajaran berikutnya dari surat Abasa adalah bahwa gibah itu adalah perkara yang diharamkan. Ya, meskipun di situ nanti ada pengecualian-pengecualian, tapi pada asalnya, pada dasarnya hukum gibah itu haram. Seperti dalam keterangan disebutkan, dan janganlah sebahagian dari kalian menggibah sebahagian yang lain. Nah, والأحكام الشرعية تحتاج إلى سمعنا وأطعنا حتى نكون مسلمين. الإسلام معناه استسلام، سلم وفوض الأمر لله سبحانه وتعالى وقال: سمعنا وأطعنا. فهمنا الحكمة أم لم نفهم؟ وهذا أيضا من مقتضيات الإيمان، أن نؤمن بالغيبيات، فنؤمن بأوامر الله تبارك وتعالى وهي غيب في معرفة الحكمة منها. nah kemudian bagi kita orang yang beriman, ya orang Islam, kita harus sami'na wa ata'na gitu. Jadi karena Islam itu sendiri sebetulnya secara pengertian definisi bahasa, Islam itu sendiri adalah kita menyerahkan diri. Maksudnya adalah menyerahkan diri kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, yaitu adalah Islam. Sehingga keislaman kita dibuktikan dengan ketaatan, ketundukan kepada Allah dan Rasul-Nya. Nah, وأيضا حينما هو يضرب الأمثلة على المحرمات، يعني حينما يحرم الله الخمر والميسر وهذه الأعمال الشيطانية والرجس، فعلينا أن نقول: انتهينا مباشرة كما فعل الصحابة. kemudian penulis memberikan beberapa contoh-contoh ya, diantaranya ada di dalam ayat Quran hal-hal yang harus dihindari gitu, karena itu diharamkan. Misalnya di situ ada khamr, ada judi dan sebagainya. Itu dijelaskan seperti itu, sehingga bagi kita wajib untuk kami mendengar dan kami taat. Nah, وحينما مثلا يحرم الله قتل النفس وخصوصا قتل الأولاد بسبب الفقر خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، علينا أن نسمع ونطيع. ومن المصائب في هذا الزمان أن بعض الناس بسبب المشاكل الاقتصادية إما أن يقتل نفسه أو يقتل زوجته أو يقتل أحد أبنائه بسبب المشكلات الاقتصادية الموجودة، وهذا من ضعف وقلة الإيمان. di antaranya juga larangan, misalnya larangan membunuh anak keturunan disebabkan kemiskinan gitu, disebabkan kekurangan harta. Di zaman dulu ketika dilarang begitu, nah tentu orang-orang beriman itu sudah langsung. Kadang-kadang kita bisa melihat zaman dulu ya, orang membunuh anaknya, membunuh istrinya gitu, karena disebabkan oleh kekurangan harta atau bahkan mungkin perebutan harta gitu ya. Nah, فلا بد أن نمتثل الأوامر في جميع الأمور التي يأمرنا الله عز وجل بها دون اعتراض.
قال الله عز وجل وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. لا يكون لأحد اختيار، لا مؤمن ولا مؤمنة، ما دام إذا قضى الله عز وجل أمرا أمر به لا يكون هناك خيرة، اختيار لأحد. Nah, jadi padanya semua perintah yang datang dari Allah Ta'ala itu harus kita taati, karena itu adalah bagian dari kewajiban kita sebagai orang beriman gitu. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, ya, tidaklah layak bagi seorang mukmin atau seorang mukminat apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan satu perkara, ya, kemudian dia memilih pilihan yang lain. Maka di sini dilarang seorang itu sudah ada perintah dari Allah dan Rasulnya, kemudian dia itu memilih alternatif yang lain yang tidak diperintahkan, itu bahkan kebalikannya dia yang dilarang. Nah, وقال الله عز وجل إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. العاقبة هي الفلاح في الدنيا والآخرة لأنهم قالوا سمعنا وأطعنا. Di dalam keterangan lain gitu ya, ada dalam ayat lain, ada ayat yang menyatakan, ya, sesungguhnya ucapan orang-orang mukminin, ya, kaum mukminin apabila mereka diseru untuk datang kepada Allah dan Rasulnya supaya baginda Rasul menghukumi, ya, masalah yang terjadi di antara mereka, maka mereka mengatakan kami mendengar dan kami taat. Itulah orang yang sukses. Nah, نقل للصفحة التالية. أما أهل الكتاب من قبلنا من اليهود والنصارى قالوا سمعنا وعصينا. نعم سمعنا هذه الأوامر ولكننا عصينا لم نتبع. Adapun ahli kitab, ya, yang mereka itu tidak mau mengikuti ajaran Nabi Muhammad, mereka itu mengatakan kami mendengar dan kami membangkang atau melawan gitu. Memang perintah Allah ada, kemudian semua ajarannya ada, tapi didengarkan tapi tidak ditaati. Nah, أما أمة الإسلام فهي دائما في سمع وطاعة. adapun umat Islam, maka dia itu selalu mendengar dan taat. Nah, ويقص علينا قصصا من حياة الصحابة، قصة سيدنا عبد الله بن مسعود مع النبي صلى الله عليه وسلم. ada satu kisah yang diketengahkan oleh penulis, ya, untuk menguatkan pandangan-pandangan yang sebelumnya kita bahas sama-sama, yaitu kisah tentang Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Nah, أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر ولما استوى عليه يوم الجمعة قال اجلسوا، يعني بعض الناس كانوا يقفون وقال لهم اجلسوا، فسمع ذلك سيدنا عبد الله بن مسعود وكان عند باب المسجد يدخل من المسجد في هذا الوقت بسم الله يدخل المسجد، فجلس على باب المسجد، يعني سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول اجلسوا، فسيدنا عبد الله بن مسعود مباشرة جلس عند باب المسجد. Nah, ketika baginda Nabi, ya, pada waktu sholat Jumat, nah di hari Jumat, ketika sudah istiwa, ya, maksudnya sudah waktunya untuk baginda berkhutbah, nah, orang-orang masih berdiri, terus kata baginda, duduklah kalian semua. Nah, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah, ketika baginda mengatakan seperti itu, beliau baru saja sampai di depan pintu masjid, langsung beliau pun terduduk gitu.
Ini jadi apa yang baginda perintahkan oleh para sahabat langsung dilaksanakan. Gitu. Langsung beliau terduduk. Maka di pintu masjid depan di pintu masjid itu. Maka baginda Nabi melihatnya kemudian mengatakan Abdullah bin Mas'ud ke sini, jangan di situ gitu. Nah, فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا عبد الله بن مسعود تعالى تعالى ادخل، يعني الكلام ليس لم يكن مقصودا به أنت يعني أن تجلس عند الباب، ولكن انظر إلى يعني المستفاد من القصة هذا الامتثال السريع والتنفيذ بدون أن يعلم ما هو الموضوع، وفقط سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول اجلسوا فجلس في المكان الذي وصل إليه فيه الصوت بدون أن يسأل ما الذي حدث حتى نجلس، هل يطلب مني أو من غيري، هكذا. nah Nabi mengatakan tadi kan kemari. Maksudnya jangan duduk di situ Abdul bin Mas'ud. Seolah-olah baginda mengatakan bukan engkau yang aku suruh untuk duduk gitu, tapi orang-orang yang ada di dalam gitu. Nah, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud langsung taat pada baginda tanpa menanyakan ini buat siapa perintahnya, kemudian nanti akan ada apa setelah diperintah ini. Nah, tidak terlalu berpikir panjang di situ, langsung kata Nabi A, langsung A. Jadi beliau mengikuti apa yang diminta oleh baginda. Nah, ومن الصحابة من كان يقول أي أرض تقلنا وأي سماء تظلنا، أين نجد الأرض التي تحملنا، وأين نجد السماء التي تكون من فوقنا وتظلنا بظلها عندما نسمع ما يقوله الله تعالى ونجادل فيه هو حرام أم حلال. nah kemudian itu satu contoh ya. Dan para sahabat itu seperti itu gitu semuanya. Sehingga ada ungkapan sebagian dari sahabat mengatakan dimanapun ya bumi itu dimanapun di belahan bumi manapun kita berada, kemudian di bawah naungan langit manapun kita berada, ketika kita mendengar firman Allah Taala, ya apa namanya, kemudian kita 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 mendebat kepada Tuhan kita, kemudian kita mengatakan gitu, nanti akan dibahas. Nah, والصحابة قديما لم يكونوا كمثلنا الآن نسأل هل هذا حرام؟ لماذا حرام؟ لابد أنه حلال هكذا، لا لا لا، بل كانوا ينكرون حتى عن السؤال عن يعني ما السبب في تحريمه، يعني هو خلاص هو حرام حرام، لكن مسألة أن يسأل لماذا حرمه الله، لماذا أحله الله، والبحث حول هذه الأمور كانوا يرونها اعتداء. nah kemudian ya para sahabat itu tidak seperti mungkin sebagian orang di zaman sekarang ketika ada satu perintah Allah kemudian bertanya kenapa ini diharamkan, kenapa ini dihalalkan, kenapa ini boleh, kenapa ini nggak boleh. Nah, tidak bertanya seperti itu. Bagi mereka hal seperti itu sudah tidak perlu ditanyakan lagi gitu. Memang betul-betul apa yang diminta A langsung A gitu. Para sahabat itu seperti itu. Nah, وفي خطبة الوداع انظر إلى هذا الاحترام الكامل للأوامر ولأقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يسأل أي يوم هذا، ويسأل أيضا أي شهر هذا، ويسأل أيضا أي بلد هذا، يعني يقولون عن اليوم هذا يوم النحر، وأي شهر هذا فيقولون هذا هو ذو الحجة شهر الحرام، وأي بلد هذا هي مكة، لكنهم لا يجيبون
ولكن يقولون الله ورسوله أعلم. يعني هم من أهل مكة ويقولون الله ورسوله أعلم. أي يوم هذا؟ هم يعلمون أنهم في يوم النحر، ولكن لا يتكلمون، لا يريدون أن يقدموا جوابا أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Seringkali, nah ini contoh di antara khutbah ketika haji wada ya, baginda menanyakan hari apa ini, gitu. Para sahabat itu sudah tahu semua kalau ini misalnya hari apa gitu ya, apakah hari Senin, hari Selasa ataupun hari Nahar ya, hari raya Idul Adha. Sahabat juga tahu. Nah, ketika baginda Nabi menyatakan hari apa ini atau di mana ini atau bulan apa ini, nah para sahabat selalu menjawab Allahu wa rasuluhu alam. Artinya sebagai satu bentuk mengagungkan pada baginda, para sahabat mengatakan Allah dan Rasulnya lebih tahu. Mereka tidak berani untuk langsung menjawab secara spontan begitu. Ini hari ini bulan ini dan sebagainya. Nah, لماذا لم يقدموا الجواب؟ كان عندهم خشية، أو يقولون لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يغير اسم هذا اليوم أو اسم هذا البلد، فيحترمون هذا ويقولون الله ورسوله أعلم. معوني؟ afwan. Nah, para sahabat kenapa tidak berani untuk menjawab gitu ya? Karena ketika Nabi bertanya ini hari apa, para sahabat hanya menyatakan hanya Allah dan Rasul yang tahu. Maksudnya mereka takut kalau ketika mereka menjawab kemudian Allah mengganti nama harinya ataupun hal-hal lain gitu yang mereka khawatirkan. Sehingga jawaban mereka Allah wa rasuluhu a'lam. Nah, نعم. يعني يقول يعني هذا الأمر سبب طمأنينة لرسول الله صلى الله عليه وسلم على حال المسلمين في حجة الوداع، أنهم دون جدال ودون مجادلة كانوا يطيعون الله ورسوله. Nah, di sini para sahabat itu ya ketika haji wada itu tadi ini apa namanya membuat baginda itu senang gitu karena ternyata para sahabat itu ketika ada datang perintah langsung taat, tidak bertanya-tanya ini dan itu gitu. Nah, تفضل. فمسألة الغيبة التي نتحدث عنها الله تبارك وتعالى حرمها، وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم أكد على هذا التحريم، فكان من حديثه صلى الله عليه وسلم إياكم والظن، وفيه ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. إذن هناك ظن، أن نظن السوء بالمسلمين، هناك التجسس ومعرفة أحوال الناس بدون فائدة، أو البغض، أو أن ندبر مكيدة أو خديعة للمسلمين. لابد أن نتعامل كإخوة. Nah, berkaitan dengan gibah ini, itu sudah ada ya di dalam Quran dilarang dan janganlah sebagian kalian menggibah sebagian yang lain gitu. Baginda Nabi pun melarang hati-hatilah kalian dengan dhon, dengan sangkaan karena sungguhnya sangkaan yang buruk maksudnya adalah sejelek-jelek perbuatan. Dan janganlah kalian itu saling memata-matai, saling mencurigai, saling memata-matai, dan janganlah saling bermusuhan, jangan saling berpaling gitu. Dan jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara semuanya. Gitu. Jadi semuanya adalah saudara, jangan
saling melukai, entah itu apa namanya, mengambil hak, entah itu kehormatannya, hartanya dan sebagainya. Nah, وأيضا مما الآداب التعليمية التي كان يبينها رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لما قالت زوجته السيدة عائشة عن السيدة صفية وهي أيضا زوجته من أمهات المؤمنين، وهذا يحدث في الغيرة بين النساء يعني، فأشارت بيدها فقط، لم تتكلم بلسانها ولكن أشارت أنها قصيرة يعني. السيدة صفية كانت قصيرة أقصر من السيدة عائشة. السيدة عائشة تكلم النبي صلى الله عليه وسلم وتشير إلى أن صفية تفعل بيدها يعني هكذا، إشارة فقط أن صفية قصيرة رضي الله عنهما. فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن هذا من الغيبة. nah ini ada penggalan-penggalannya, fragmen-fragmen peristiwa yang bagaimana terjadi di masa baginda Nabi. Nah, ketika Siti Sofiyah itu oleh Siti Aisyah itu namanya apa namanya, beristri, mungkin nalurinya ya seorang istri mungkin ada cemburu, ada apa gitu kan kepada istrinya yang lain. Nah, maka Siti Aisyah itu kepada baginda ya memberikan satu isyarat bahwa Siti Sofiyah itu pendek, itu saya lebih pendek dari Siti Aisyah. Maka baginda Nabi itu langsung marah karena ini adalah bagian dari perbuatan gibah. Nah, فقال لها لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لغيرته. يعني هذه المسألة أنها قصيرة فقط، كلمة قصيرة أو الإشارة بيدها أنها قصيرة، هذه لو وضعت في ماء البحر، البحر هذا العظيم هذا بالماء مملوء، لغيرته من سوء هذه الكلمة، لتغير رائحة ماء البحر وتغير طعم ماء البحر من سوء هذه الكلمة. nah karena jeleknya perbuatan gibah ini baginda sampai memarahi Siti Aisyah istrinya sendiri, belum mengatakan sungguh apa yang kau katakan adalah satu kata yang kata ini seandainya kita umpamakan kata ini dimasukkan ke dalam lautan, maka seluruh lautan akan berubah baunya, berubah rasanya, menjadi apa namanya, menjadi busuk gitu karena betapa buruknya perbuatan gibah ini. Nah, وعندما مر النبي صلى الله عليه وسلم على صائمين أو صائمين أحدهما يعمل للآخر حجامة، وكان يتحدثان عن الناس بالغيبة، يعني شخص صائم ومعه شخص صائم كلاهما في يوم صوم، وأحدهما يساعد الآخر في مسألة حجامة معالجة، ولكن يتحدثان وهما يعملان الحجامة، يتحدثان ويتكلمان في الناس، يخوضان في الحديث عن الناس. kisah berikutnya adalah ketika baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melewati dua orang yang sedang puasa, ya, yang apa namanya, yang satu lagi itu adalah seorang berprofesi sebagai tukang bekam ya. Nah, ketika dua-duanya bertemu, kemudian dua-duanya saling menggibah, membicarakan orang lain, begitu. Nah, نعم، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهما وأمر بإناء فأحضر nah, وقال لهما قيئا فقاء دما لأنهما أكلا أعراض الناس ولحومهم، ولذلك نزل هذا الدم من أفواههم وبطونهم. وقال صلى الله عليه وسلم أفطر الحاجم والمحجوم، يعني كلاهما أفطر لأنهما يتحدثان أو أحدهما يتحدث والآخر يستمع. القيء، فبدلا من أن يخرج القيء فيه الطعام خرج فيه الدم واللحم. هذه مسألة يعني لزيادة الإنكار
على مسألة الغيبة. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. Nah, kemudian ya masih berkaitan tentang gibah ya. Nah, ketika dua orang yang tadi itu saling menggibah, nah, kemudian setelah itu kita bisa melihat datang baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan memerintahkan untuk membawa wadah kepada sahabat yang lain. Ayo bawakan wadah. Kemudian wadah itu disimpan di keduanya. Nah, kemudian baginda mengatakan ki'a, ya, muntahlah kalian berdua. Ya, faqa'a daman, maka muntahan mereka adalah darah. Gitu. Karena keseluruhannya itu adalah karena itu yang keluar ya muntahnya itu darah gitu. Dan disebabkan oleh karena keduanya adalah telah memakan daging manusia ataupun hal-hal yang merupakan kehormatan manusia itu secara kiasan seperti itu. Nah, ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التفرق والاختلاف. مسألة الغيبة تجعل الوقيعة بين المسلمين وتجعلهم يفترقون ويختلفون، وهذا يكون فيه خدمة لأعداء الإسلام. Nah, sehingga baginda mengatakan tentang dua orang tadi ya, yang apa namanya, yang kepada dua orang tadi, baik itu yang dibekamnya ataupun yang membekamnya, itu dia telah berbuka gitu. Nah, وأيضا مسألة الغيبة تضيع الوقت. هي أولا أورثت كراهية وقطيعة بين المسلمين، وثانيا تضيع الوقت. Nah, orang yang gibah diantaranya dia itu telah melakukan hal yang merusak di antara kaum muslimin, dan yang kedua dia telah menyia-nyiakan waktunya. Nah, وتضيع الطاقات، المجهود، يعني مجهود فكري، مجهود في الغفلة عن ذكر الله تبارك وتعالى، فيبذل الإنسان جهده في التحدث عن هذا وعن ذاك ويضيع هذا الجهد وهذه الطاقة. Nah, kemudian jadi di situ hendaknya seorang yang beriman itu dia itu mengerahkan ya segala kesungguhannya untuk berbagai kebaikan dan pelayanan kepada orang-orang beriman yang lain gitu. Jadi bersungguh-sungguh untuk senantiasa bersemangat gitu ya melakukan hal-hal yang baik gitu. Nah, ولكن هناك مسألة، كيف الغيبة محرمة والقرآن يقول عبس وتولى أن جاءه الأعمى، يقول عنه الأعمى هكذا مباشرة، فنقول ليس هذا من الغيبة، ولكن هناك استثناءات محددة يباح فيها بيان الواقع وليس الغيبة. Nah, kemudian bagaimana katanya dikatakan dilarang gibah, sedangkan di surat Abasa itu baginda ditegur oleh Allah, tapi di situ ada ungkapan anja'ahul a'ma, datang kepada dia, pada baginda adalah orang yang buta gitu. Jadi disebut orang yang buta gitu. Nah, bagaimana ini? Maka hal tersebut dikecualikan ya, karena itu adalah untuk memperjelas gitu siapa sosok yang dimaksud dan sebagainya. Nah, وهناك أمور ستة يباح فيها الغيبة ولا تسمى بالغيبة. kemudian ada 6 perkara yang dibolehkan di situ gibah dan tidak dikatakan gibah juga. Nah, أولها yang pertama الاستفتاء، يعني أنا أريد الفتوى فأقول مثلا إن أخي أخذ مالي فما الحكم لو
رفعت الأمر إلى القاضي، يعني أذهب فأسأل العالم أو الشيخ ماذا أفعل مع مثلا مع زوجتي التي قالت لي كذا وكذا. إذن هذه فتوى استفتاء وليس من باب الغيبة. Nah, dikecualikan bukan ghibah adalah ketika istifta, ketika kita meminta fatwa kepada orang yang berilmu gitu ya. Nah, kita datang minta fatwa, nah di situ kita menyebutkan istri saya begini-begini gitu ataupun anak saya begini-begini. Nah, itu pun itu bukan ghibah gitu, karena untuk kepentingan menyelesaikan ya urusan sesama dengan fatwa. Akan tetapi kan harus ada penjabaran gitu sehingga fatwanya tepat sasaran, maka tidak gibah kalau kita menceritakan begini dan begini. Nah, ولكن هناك ضابط مهم في مسألة الاستفتاء، وهي إلا تكون بنية التشهير، أنني يعني أذكر مساوئ هذا الشخص فأذهب إلى إمام هذا المسجد أسأله وأقول له كذا، ثم أذهب إلى إمام هذا المسجد أسأله وأقول له كذا، فغرضي أن أفضح هذا الشخص الذي أستفتي بسببه في الفتوى. nah kemudian ya di dalam meminta fatwa tersebut gitu ya, ya di dalam meminta fatwa tersebut ya tidak untuk dimaksudkan dengan niat yang lain gitu, tapi betul-betul niatnya itu memang kita memiliki kebutuhan untuk urusan pertanyaan kita itu dijawab karena penting berkaitan dengan keperluan hidup kita gitu ya. Gitu. Maka عندك مشكلة يا أستاذ أم مشكلة عندي؟ لا أعرف، هناك مشكلة تقطع هكذا. نعم الحبل شغلة أو واضح. طيب سألهم، سأل المشاركين هل عندهم مشكلة معي؟ Iya. Nah, suaranya putus-putus tidak? Ikhwan akhwat. Tidak, Ustaz. Tidak, Ustaz. Nah, wadah insyaallah. طيب Baik. Nah, tafadhal insyaallah. Nah, tafadhal ya Syekh. Beliau mungkin keluar ya, maaf. انتهيت؟ Nah, انتهت إن شاء الله. وعندما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة في السنة 8 من الهجرة، يعني بعد أكثر من 20 سنة 21 سنة، عفى عن جميع أهلها اذهبوا فأنتم الطلقاء. Nah, kemudian ketika terjadi Fathu Makkah ya, baginda Nabi menaklukkan, mengalahkan ya kota Mekah dikuasai oleh umat Islam ya. Kemudian itu setelah perjuangan berat berhijrah selama 8 tahun, kemudian kembali lagi di tahun ke-21. Di tahun ke-21 ya, setelah dakwah 21 tahun gitu maksudnya, maaf. Maka ketika masuk Mekah, baginda itu memaafkan semua ya penduduk Mekah dan mengatakan, idhabu, pergilah kalian semua, fa antumut tulaqah, kalian orang yang bebas gitu. Nah, كان من بين النساء التي يبايعهن رسول الله صلى الله عليه وسلم هند بنت عتبة، وجاءت متنكرة متخفية حتى لا يعلمها أحد. Nah, di antara ya wanita yang dibaiat ya datang pada Nabi ketika itu adalah Hindun binti Utaibah. Beliau itu menggunakan penutup gitu. Nah, هند بنت عتبة
سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أنا أعيش مع رجل بخيل شحيح لا ينفق لا يعطيني ما يكفيني من النفقة أنا وولدي، وأنا آخذ في السر بدون أن يعلم، آخذ من ماله ما يكفيني. Nah, Hindun bin Utbah ini kepada baginda bertanya, ya, saya ini wahai Nabi, saya ini punya suami yang boleh dikatakan pelit begitu ya. Nah, sehingga saya mengalami kesulitan ekonomi ya untuk saya dan anak-anak saya, maka saya karena tidak cukup ya untuk kebutuhan yang pokok yang inti di rumah tangga, maka saya mengambil uangnya diam-diam gitu untuk digunakan ya. Nah, Nah ini beliau berarti kan menceritakan ya karena ingin bertanya pada baginda Nabi. Nah, إذن هي استفتت وذكرت زوجها بسوء أنه بخيل وتستفتي، ولكن هي لم تقصد التشهير، هي كانت تبحث عن الفتوى فقط، ولذلك جاءت متخفية ولم تبين ما هو اسم الزوج. ya. Dan beliau menyatakannya itu dengan tidak menyebutkan siapa nama suaminya gitu. Dan beliau menceritakan itu pun untuk kebutuhan berfatwa, meminta fatwa kepada baginda Nabi. Gitu. Ini menjadi satu keterangan bahwa dalam masalah meminta fatwa kita menceritakan, menggibah, ini tidak apa-apa seperti itu. Nah, نعم. وثانيا تظلم، يعني كمثل ما تذهب إلى الشرطة وتقول إن فلانا هذا جاري قد صدم سيارتي أو أخذ شيئا من مالي أو اعتدى على بيتي هكذا. هذا القول عند الشرطة عند البوليس لا يعتبر من الغيبة، لأن هذا من التظلم، يعني تطلب رفع الظلم عنك. yang kedua untuk tazallum. Tazallum itu misalnya ada seorang datang pada polisi, kemudian dia menceritakan bahwa si fulan telah mengambil mobil saya atau datang ke rumah saya mencuri sesuatu di rumah saya. Nah, dan seterusnya gitu ya. Nah, ini tidak juga dikategorikan gibah karena yang diceritakan adalah hal yang terkait dengan tazallum, artinya meminta kepada polisi untuk dihilangkan kezaliman orang tersebut gitu, artinya ditangkap ataupun diamankan gitu. Nah, فهذا من باب قول الله عز وجل لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا تذكر أسوأ الأقوال ولا تجهر بها وببيانها للشيخ الذي تسأله أو عموما إلا من ظلم. أما من ظلم فإنه يحتاج أن يبين وأن يذكر. Nah, maka berkaitan dengan ini ya, di dalam Al-Quran Allah berfirman, nah Allah tidak mencintai, ya Allah tidak mencintai ucapan yang buruk ya, tidak mencintai ucapan yang buruk. Nah, kecuali kalau memang seseorang itu terzalimi gitu ya. Nah, maka ya dia bisa membalas. Nah, وأيضا النصيحة في باب النصيحة لا تعد غيبة. yang berikutnya ya, kita menceritakan suatu itu sebagai satu nasihat kepada orang yang di hadapan kita, bukan sedang bermaksud untuk menggibah. Nah, والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا خير في قوم لا يتناصحون ولا يقبلون النصيحة. قوم لا يقدم بعضهم لبعض النصيحة ليس فيهم خير، وأيضا إذا كان بعضهم يقدم النصيحة ولكن البعض الآخر
لا يعتني أو لا يهتم أو لا يقبل بالنصيحة. Padahal baginda Nabi sendiri bersabda, tidak ada kebaikan pada satu kaum yang mereka itu tidak saling menasehati dan tidak saling menerima nasihat. Itu ada orang yang ingin menasehati saja tapi lupa kalau dinasehati tidak suka. Nah, itu kita minta kepada Allah supaya tidak seperti itu. Gitu. Maka baginda mengatakan tidak ada kebaikan pada satu kaum yang mereka itu tidak saling menasehati dan juga tidak menerima nasihat. Nah, ومن النصيحة مثلا أن يعني مثلا أو الغيبة في باب النصيحة أن يأتي شخص يسألني ما رأيك في فلان، أريد أن أتعلم منه مثلا، فأحيانا مثلا أنا أعلم أنه يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث مثلا، أريد أن أبين للطالب لا تأخذ الحديث لأنه هو كذاب أو ينسى، فأنا حينما أبين الحق في هذا الشخص هذا لا يعد من الغيبة. termasuk juga ketika kita ingin menjelaskan ya tentang seseorang gitu. Ya, misalnya siapa yang ingin kita jelaskan, kemudian kita sebutkan orangnya begini dengan tidak bermaksud apa-apa, gitu. Kita bermaksud untuk memperjelas saja. Maka itu tidak masuk kategori ghibah. Nah, نعم. وأيضا من الأمور المجاهرة بالمعصية، يعني مثلا شخص يجهر بالمعصية فيفتح مكانا مثلا لشرب الخمر، قاعة لشرب الخمر، حينما نحذر ونقول إن فلانا هذا يجهر بالمعصية وهو سيء ويفعل كذا وكذا، هذا لا يعد غيبة. yang berikutnya ya ketika ada terjadi al-mujaharah bil ma'siyah, ketika orang terang-terangan ya berbuat dosa gitu, maka orang yang misalnya melaporkan begitu, dia bilang si fulan sudah melakukan begini dan begitu, dijelaskan, dan ini bukan bagian dari ghibah karena merupakan satu kebutuhan gitu ya. Nah, بل إنه يجب على الناس أن يفضحوا هذا الرجل، يعني في هذه المسألة لابد من فضحه حتى يغلق هذا المكان ولا يكون مكانا لإفساد المسلمين. nah. عفوا لو سمحت مش أنا ممكن تعيد مرة. نعم، كما قلنا شخص مثلا يصنع أو يعمل قاعة أو مكانا يستقبل فيه الناس ويسقيهم الخمر لشرب الخمر مثلا، فيجب علينا فضح هذا لأنه يجهر بالمعصية وليس فقط يختفي، وإنما يصنع إعلانا ويدعو الناس إلى مكان ويسقي، فهذا لابد أن نقف وأن نجهر أمامه جهرا شديدا بالحق. Misalnya ada seorang yang bikin tempat ya di situ untuk pesta-pesta yang tidak bagus, untuk pesta khamr dan sebagainya, maka seorang muslim hendaknya mencegah hal demikian itu gitu, mencegah hal demikian itu gitu, dan dia jelaskan kepada orang lain jangan ke sana kan karena di sana itu begini. Ini bukan bagian dari ghibah tapi menjelaskan jangan ke tempat-tempat seperti itu gitu. Nah, وأيضا التجريح لمصلحة شرعية، التجريح هو يعني بيان الباطل عند الشخص كما في علم الحديث علم التجريح، يعني يقولون هذا يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلان صاحب بدعة، فلان صاحب نسيان أو وضاع يضع الحديث الموضوع. إذن هذا لمصلحة شرعية. Nah, termasuk bukan ghibah juga ketika melakukan tajrih. Tajrih itu menjarah gitu ya, melakukan
kritik terhadap kepribadian seseorang untuk kepentingan syariat, misalnya di dalam masalah untuk memastikan untuk memvalidasi hadis gitu, apakah itu benar atau tidak dari baginda. Kemudian dilakukan itu diterangkan karakter fulan pribadinya, misalnya dikatakan kalau yang fulan ini melakukan bid'ah, kalau fulan ini misalnya hadisnya itu maudhu gitu, dia itu wadha, suka meriwayatkan hadis palsu gitu dan sebagainya. Dan hal seperti itu dibolehkan karena ada kepentingan syariat. Nah, ولما سئل أحد العلماء يعني وهو الإمام أحمد بن حنبل سئل يعني ألا تخشى يوم القيامة أن يقف هؤلاء الذين تتحدث عنهم وتقول هذا كذاب هذا كذا، يقفون أمام القيامة يختصمونك أمام الله عز وجل في خصومة يطلبون الحق منك؟ فقال الإمام أحمد أحب إلي كل هؤلاء يأتون يوم القيامة خصمائي، هذا أحب إلي من أن يكون خصيمي يوم القيامة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنني سمعت الكذب عليه وسكت. Nah, Imam Ahmad bin Hambal pernah ditanya, apakah engkau tidak takut melakukan jarah ataupun mengkritik ya para perawi dengan mengatakan fulan kadzab, fulan itu misalnya memaudhukan, suka bikin hadis palsu, fulan suka bohong, fulan begini-begini. Nah, apakah kamu tidak takut nanti mereka di hari kiamat itu berdiri untuk menuntutmu gitu? Maka kata Imam Ahmad bin Hambal, ya mereka katanya menjadi musuh saya ya di akhirat tidak apa-apa daripada Rasulullah yang akan menjadi musuh saya nanti di akhirat disebabkan ketika seorang menyatakan ya bahwa ini dari Rasulullah padahal bukan, sementara saya tahu lalu saya diam, nah, maka nanti saya akan berhadapannya dengan baginda gitu. Maka lebih baik lebih baik saya jadi musuh mereka saja daripada jadi musuh baginda begitu. Nah, سادسا مسألة التعريف أن هذا الشخص هو معروف أصلا بهذا الاسم القبيح أو لا يعرف إلا به مثلا، أو مثلا كمثل مثلا بني كلب، تعرف في العرب قديما بني كلاب، كلب وكلاب. أنا لا أسبه ولا أغتابه، لكن أنا أريد أن أعرف يعني هو من قبيلة بني كلاب، يعني أنا لا أقصد الإساءة إليهم. صحيح؟ Sahih. Nah, kemudian juga dalam masalah ghibah ini pengecualiannya untuk ta'rif. Ta'rif itu untuk memperjelas gitu. Nah, misalnya ada satu kelompok komunitas ataupun kelompok masyarakat ataupun seseorang yang diberi nama dengan nama yang kiranya itu kurang bagus, maka ya seorang untuk menyebutkan tentang namanya ya bukan berarti menggibah. Misalnya ada satu kabilah namanya Bani Kilab, anak keturunan anjing kan, Bani Kilab. Tapi dia mengatakan itu bukan untuk menggibah, tapi karena namanya begitu gitu maksudnya. Tidak bermaksud untuk menjelek-jelekkan, menggibah dan sebagainya. Nah, ومن هذا الباب كان بداية سورة عبسة وتولى أن جاءه الأعمى، فهذا ليس احتقارا منه ولكن هو وصف له حتى يعلم من المقصود ومن الذي جاء. nah, nah seperti itu ya sampai di dalam keterangan sebutkan nah dengan latar belakang inilah turun surat Abasa ya. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Gitu. Jadi baginda ditegur di situ, akan tetapi disebutkan di dalam ayat itu ketika datang orang yang buta. Datang orang yang buta itu bukan untuk menggibah, tapi memang kondisinya seperti itu. Jadi disebutkan untuk memperjelas sosoknya begitu. Nah, nah, lau sama tuh misalnya
الآن في الساعة الرابعة انتهى الوقت. نعم، هي لحظة واحدة فقط يعني. نعم ويكمل تفضل. يقول: حتى ربما هو معلوم بأنه الأعمى أكثر من علم الناس بأنه عبد الله بن أم مكتوم، يعني حتى وإن جاء القرآن أنه جاءه عبد الله بن أم مكتوم، ربما بعض الناس يسأل: من هو عبد الله بن أم مكتوم؟ فيقال لهم: هذا الرجل الأعمى، Mhm. فجاء بصفته المشهورة. Nah, nah, seandainya misalnya ya Quran menggunakan redaksi datang kepada baginda adalah Abdullah bin Umi Maktum. Ya, pasti orang pun bertanya siapa Abdullah bin Umi Maktum. Lalu kan diterangkan itu orang yang buta gitu, yang tidak bisa melihat. Nah, gitu. Jadi pasti balik lagi ke situ gitu karena untuk mengidentifikasi. Nah, ini pun sehingga di Quran disebutkan anja'ahul a'ma langsung gitu bahwa telah datang orang yang tunanetra begitu. Ya, untuk mengidentifikasi secara lebih detail gitu. Sehingga jelas gitu, oh maksudnya adalah fulan yang itu dengan sifatnya yang seperti itu. Nah, نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. Nah, ada pertanyaan? نكتفي بهذا القدر ونختم بدعاء ختام المجلس. سبحانك اللهم. نعم، نختم بدعاء ختام المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Baik, syukran jazakumullah khairan insyaallah. Baik, itu ya yang bisa disampaikan. Mohon maaf ini saya kondisinya memang kurang bagus. Mudah-mudahan bisa diterima seadanya. Insyaallah kita akan lanjutkan di minggu depan. Sekian, mohon maaf atas kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waktu ya. Baik, terima kasih. Silakan.